kun abi mo lang. Sa kada tion, nga ikaw akon ginapanumdum. Sa tuod lang, wala kisang tion nga wala ta ka na panumdum. Ambot ko na noon natabo sa akon, pero yara ka na sa mga handom. Handom nga tani, ikaw mangin akon. Ang imo hamili nga yuhom, ang imo nawo nga kanami ikitulukon na tandoged, ang akon balatsyagon. Kaangay kasang tanom, bituon, ang adlaw nga nagasilak sa kaagahon ang bulan, sa kagabihon nagahatag kapawa sa akon kadulong. Pwede ko bala ikaw maangkon? O base, may iba na sa imo nga nagaangkon nga imo man ginaangkon? Kung mo sina, kaluoy man ang akon jutay nga tagipusoon, ikaw lang gid kuntani, ang ginahandom. Kung abi mo lang. Sagi mo dinalagan sa ako na tubang, pareho bala sang bata nga wala kakapuyan. Sagi mo gitana dinalagan, diri sa akon panumduman nga pareho bala nga ginailustrar ka sang akon pananawan kun abi mo lang. Kabay, nga sa ulihi imo man ako matalupangdan, hindi sa kung saan mo lang ako madumduman. Pareho bala nga kung may ara ka lang kinahanglan. Kun abi mo lang, kaangay sang kape nga hindi ko gid malikawan, pila na ka beses gintistingan, pila na ka beses nga nagpanghayo laygay sa mga abyan nga daw kabudlay man. Ang kalipay nga nabatsyag, ruyag na gid tani mo pabutsyag. Ugaling pano ay han magsanag, kun abi mo lang, dali lang. Hultang akon mga tikang, mahinay ini, dali lang. Padayon ako sa pagdalagan, malambot ko kung tani ikaw. Gusto tagit ka, maabtan. Cringe.